Аҵарадырреи ааӡареи, ақыҭанхамҩеи, амедицинеи, аспорти, ауаажәларратә усуреи рҟны зҽалзкааз дрыдныҳәало, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ироуз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа дара рџьабаа ишаԥсоу. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, традициала ишаԥу еиԥш, ашықәс ҿыц аламҭалазы еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы зықәҿиарақәа, зылшамҭақәа дуу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа ҳрыдныҳәалоит. Ара иҟоуп аҵареи, аҭҵаарадырреи, агәабзиарахьчареи, аекологиеи, акультуреи, аспорти уҳәа ауаажәлар рҟны зыхьӡ знаго, ҳаҭыр зқәу, иналукааша аусзуҩцәа. Урҭ рахьтә аӡәырҩ рџьабааи реихьӡарақәеи ҳасаб рзуны иранашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Ҷыдала иалкаау, рыҩныҵҟа иҟоуп иара убас аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, ҳтәылахьчара амаҵ азызуа ауаа. Имаҷым ҳтәыла ахьӡ-аԥша ашьҭыхраҿы иалыршо, иара убас иҟоуп макьана иӡбатәны ҳаԥхьа иҟоу аусқәа, аха урҭ зегьы қәҿиарала инагӡахоит ҳажәлар рыҩныҵҟа ианыҟала аҳәоуеиқәшәара, акзаара. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аихьӡара ҿыцқәа. Ишәыдысныҳәалоит дасу шәџьабаақәеи шәылшамҭақәеи рзы ишәанашьо аҳамҭа ҳаракқәа. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа аорден Ахьӡ-аԥша атәыла ахада аӡәаӡәала ргәышԥы иаркны дрыдныҳәалеит. Аҳамҭа иаԥсахаз рыбжьара дыҟан аҿар реиҵааӡараҿы акыр аџьабаа збахьоу академик Ианварби Екба. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа ишәасҳәо. Сара академиа салоуп, сынтәа иҟара цхыраара егьҳмоут ари ашықәс ҟәымк ҳаҟынӡа шьақәгылаз. Молодёжный грант уҳәа ауи услагьы цхыраара ҳарҭеит. Ҳара уеизгьы хәыҷгьы дугьы ҳаиҵагыланы аҳәынҭқарра амч шауш, аҳәынҭқарра ишьақәыргылара шаҭаху ҳацхраара аҭахуп. Ҳара иҟаҳҵаз атак хәыҷык, ауи аусла цхыраара аҳәынҭқарра иауп сҳәоит. Ҳаԥхьа раҳагьы иҳалшола, раҳагьы ибзианы, раҳагьы амч ҳаманы ишьақәҳаргылош ҳашьҭазар, ауаса сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьан ауаажәларратә усзуҩы, апублицист Владимир Занҭариа. Иҭабуп даараӡа, ҳџьабаа хәыҷы ахә ҳаракны иахьышәшьаз, абра итәоу аиҳабацәа бзиақәа, ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсадгьыл аҿы даараӡа зылшамҭақәа дуу, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит зашәхымс ҳалагыло ашықәс ҿыц, 2019-тәи ашықәс ҿыц. Шәымазааит агәабзиара, гәалаҟазара бзиа, шәгәы иҭашәкуа аусқәа рҿаманшәалара. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьаз атәыла ахада иҭабуп ҳәа иарҳәеит рџьабаа ахә ҳаракны иахьишьаз азы. Анаҩс Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Ахьӡ-аԥша аорденқәа занашьази агәаларшәагатә фотоҭыхымҭа еицыҟарҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.